Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 12 Me 2024. Nou konmans avek bann gran tit pour konmanse. Plis ki 200 zabitan Cascade in asiste en rankont avek Prezidan apremidi, kot zot in ganny sans pour demann zot kestyon swivan leksplozyon CCCL le 7 Desanm, en rankont ki'n ale pour plis ki 4 erdtan. Osi dan sa bilten, nou konn plis lo kwa ki'n pase dan sa latelye ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay ansanm avek proze Zesyon Migrasyon Sid Lafrik in organize isi Sesel anliny avek polisi pei lo migrasyon travay. 13 travayer laboratwar pe aprann fason pour detekte e teste nivo arsenik dan pwason atraver en proze Linyon Eropeen ek Biro Standar. Trwazyenm group bibliyoteker ganny zot sertifika apre ki zot in swiv formasyon pandan en an. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Plis ki 200 zabitan Cascade in asiste en rankont avek Prezidan e lezot zofisye gouvernman ozordi apremidi. Sa rankont ti fer kot lekol primer Cascade e ti ale pour anviron 4 erdtan 20 minit. Dimoun ti demann kestyon e klarifikasyon ki zot annan swivan leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm, kot plis ki 300 lakour ti andomaze dan distrik Cascade. Kestyon in varye e ti tous lo reparasyon lakaz, led finansyel ek konsern lo lanket lapolis parmi lezot. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn son langazman ki gouvernman pou kontinyen fer son mye pour ed bann viktim sa leksplozyon e dir ki zot pa oule kit personn deryer. Mwan mon anvi ki personn pa ganny kit deryer. Mon anvi ki tou zabitan in obou war ki mannyer pour li avans devan. Se tou ki mon pe rode mwan. Pour mwan personnelman, in en Dimans apremidi ki mon'n byen pase, parski nou pe rod solisyon. E tan ki nou determinen pour nou rod solisyon, savedir nou pou met en lespri pozitiv, e se zis lespri pozitiv ki pou kapab fer nou avans devan. Mon kontan ki Onorab Monthy in fer resorti ki politik pa rantre dan sa zwe. Dan maler dimoun, silvouple, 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 pa bezwen met politik. E se sa mesaz ki mwan toultan mon pase. Alor, ankor enn fwa, mon anvi remersye zot pour zot pasyans, pour zot rezilyans, pour zot bann dimoun ki pa ankor ganny asiste, oubyen ki keksoz i annan mwatye ganny asiste, oubyen ki'n fini ganny asiste. Annou kontinyen reste ansanm, annou kontinyen swiv tou keksoz, e mon donn zot ankor enn fwa langazman gouvernman, ki pou dir gouvernman i angaze pour asire ki sak sitwayen ki'n ganny afekte i kapab trouv en solisyon. Parski mon krwar ki plis ki nou kapab koze, plis ki nou kapab rod leklersisman, plis ki nou kapab ganny lenformasyon apropriye, mon krwar ki nou pou kapab avans pli devan e nou ava kapab akonplir sa ki nou tou nou anvi war, kot nou lavi i retourn pli normal posib. Sa rankont ti terminen apre 6 er laswar. Nou pou annan en rapor pli detaye lo sa rankont dan nouvel demen. Port plis latansyon lo plan kod kondwit letan pe anploy travayer etranze e bann fason pour dekouver si zot vreman annan sa kalifikasyon pour sa travay ki zot pe vin fer isi. Sa i dezyenm aktivite sa latelye ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, ansanm avek proze Zesyon Migrasyon Sid Lafrik in organize isi Sesel. Sa latelye pou ed Departman Lanplwa dan lenplimantasyon Polisi Nasyonal Migrasyon Travay ki Sesel ti lanse an 2019 avek lasistans ILO. Se 35 dimoun ki enkli bann zofisye gouvernman e anplwayer ki sorti dan diferan lorganizasyon lanplwa, sekter prive e lazans ki rod travayer ki ti partisip dan dezyenm zour sa latelye. Pandan sa latelye, bann anplwayer in ganny plis sansibilizasyon lo ki bann diferan standar ki zot bezwen swiv pour zot kapab anploy bann travayer lokal, osi byen ki travayer etranze. Nou pe met en pe plis lanfaz osi lo bann travayer etranze, akoz zot annan en prosedir ki zot bezwen swiv. I annan sa bout lentegrasyon ki zot bezwen fer avek bann travayer etranze. E osi zot bezwen asire ki ler sa travayer etranze in vin isi, zot in vin, zot kalifye, zot annan sa skills pour sa louvraz ki sa lorganizasyon pe rode. So, i pou en pti pe pou ogmant kapasite bann diferan lazans lanplwa prive, bann diferan anplwayer e bann asosyasyon ki travay ansanm pour zot fer sa bann diferan servis rekritman avek bann lorganizasyon. Pour kapab amelyor prosedir anploy travayer, ILO ansanm avek Proze Zesyon Migrasyon Sid Lafrik i dan prosedir pour fer en kod kondwit dan fason pour pli byen anploy travayer etranze e bann fason pour dekouver si zot vreman annan sa kalifikasyon pour fer sa travay ki zot pe vin fer isi. The fair recruitment of migrant workers is very important for Seychelles, for the implementation, the effective implementation of its labor migration policy and action plan. And the code of conduct will be providing them with a tool to be able to identify what needs to be done at different levels of the recruitment process. The tool is very important because there have been a lot of cases of trafficking cases, for example, abuse, labor exploitation, abuse not only in Seychelles, in different countries. So we are working to prevent those cases from happening from now on. Bann partisipan ti ganny loportinite pour diskit lo bann defi ki zot fer fas avek dan diferan sekter an term migrasyon travay. Reprezantan Lasanm Komers, Riziane Jacques, i dir ki sa kod kondwit pou ed zot en pe plis lo bann defayans ki Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, i pas ladan. Private sector i annan sitan bokou problenm avek pour sey rod travayer. E se pour sa rezon parfwa ki nou war nou kanmenm nou napa swa, nou bezwen rod bann travayer sorti aletranze. E lo sekter SHIA, Small Hotel Association, nou vwar nou pe ganny bokou difikilte lo kote tourizm pour nou ganny bann travayer Seselwa. E menm lo kote Retailers Association, i menm keksoz, menm problenm ki nou pe resevwar. Sa platform, sa konferans, i donn nou sa sans pour nou met lanmen ansanm, pour nou travay avek ILO, pour nou sey rod en framework pour nou kapab met li an plas e pour nou fer sir ki i zistifye e nou tou nou dakor, nou pe koz menm langaz pour nou anmenn sa framework lo latab pour fer mannyer ki tou keksoz i mars byen e tou dimoun i satisfe, travayer avek lanplwayer osi i satisfe avek sa ki nou vin avek. Sa self-assessment tool i pou ed nou pour nou detekte si i annan defayans e i pou ed nou osi pour nou konnen ki mannyer nou pou al pli devan regarding sa bann defayans e ki mannyer nou pou sort li out e ki mannyer nou pou angroup li, ankadre li pour nou kapab fer keksoz pli byen dan lefitir. ILO i ekspekte ki alavenir, sa kod kondwit ki zot pe diskit lo la i ganny met an pratik dan pei e ki kominote biznes i familyariz zot avek sa kod. Sef analis polisi dan Departman Lanplwa, Suzanne Morel, in osi donn en konklizyon apre premye zour sa latelye ki ti baze lo kad mobilite, konpetans e plan lenplimantasyon pour Sesel. Madanm Morel i dir ki zot in desid lo bann diferan domenn kot zot santi i annan bann aksyon priyoriter ki devret ganny adrese pour zot kapab met an plas sa kad mobilite, konpetans e plan lenplimantasyon. Nou pe koz lo pour rekonnet en pe plis leksperyans e skills bann dimoun, bann travayer, pa zis focus lo kalifikasyon. So sa nou pou bezwen travay de pre avek Seychelles Qualifications Authority e Minister Ledikasyon, akoz nou santi kot i annan serten endividi ki son bann skills ki i annan i bezwen ganny rekonnet. E pour sa nou pou bezwen osi sipor bann diferan lasosyasyon anplwayer e bann anplwayer zot menm, pour zot ki mannyer zot kapab valoriz en pe sa bann skills ki sa bann anplwayer i annan, bann travayer i annan. Nou pe focus osi en pe plis lo bann skills ki annan pour fer avek vokasyonnel, pour donn en pe plis valer sa bann skills osi. Akoz sa i annan en kantite louvraz ki an demann lo marse lanplwa dan sa bann domenn la. Apre nou pou travay osi bokou lo ki mannyer nou pou amelyor bann lenformasyon ki nou pou gannyen avek bann lendistri, e nou pe anvizaze osi pour met an plas bann Sector Skills Council, savedir serten groupman bann anplwayer, gouvernman, pour zot kapab donn en pe gidans lo bann louvraz ki an demann dan lefitir e ki an demann an se moman, pour nou kapab gete ki bann training ki pou bezwen pour fer sa bann louvraz e lekel sa bann lotorite ki pou delivre sa bann training. E parey mon'n fer resorti, tousala i pou konplimant bann zefor ki nou pe fer nasyonalman, sirtou atraver nou proze pour devlop en plan resours imen nasyonal. 13 teknisyen laboratwar sorti Sesel, Moris ek Madagaskar pe swiv en formasyon lo metod pour detekte e analiz arsenik dan bann prodwi pwason. Se Linyon Eropeen ki'n organiz sa formasyon an kolaborasyon avek Biro Standar Sesel. Sa formasyon ti fer pandan en semenn, sa ti semenn pase. 13 partisipan pe aprann fason pour detekte e teste nivo arsenik dan pwason ek prodwi a baz pwason. Zot pe servi en masin ki apel Inductive Copper Plasma Spectrometer pour teste bann lesantiyon ton ki zot in kolekte pli boner sa semenn. I annan bokou prosedir pour fer avek sa pwason avan ki zot kapab fer sa tes. E pandan sa semenn, bann partisipan pe aprann sa prosedir depi ler zot kolekte en lesantiyon ziska ler sa rezilta tes i pare. Sa proze pe ogmant kapasite sa trwa pei pour pli byen kapab fer bann tes parey. We have looked at the determination of arsenic, a chemical compound of food safety interest in fishery products. It's a very important for this region, of course, having a large fisheries production. So, with that respect, in order to comply with, for example, EU legislation or legislation elsewhere, with regards to the export of fishery products to other parts of the world, this laboratory exercise is highly important to be able to document that the foodstuffs are safe for export. Yes, the project is financed by EU project SANOI in organizing different activities in this region. The participants have been selected from laboratories that conduct official control of food in the countries. So these are the laboratories that actually will implement the methodology that they have been trained to use here back in their home countries. I enportan pour kapab fer bann test pour arsenik dan pwason akoz i en kemikal ki kapab koz dimal si en dimoun i manze. So arsenic is a chemical compound. It's naturally occurring, and seafood will accumulate this compound. So, if we get too high levels, then the seafood can be of potential food safety concern. So therefore, it's very important that we can document that the levels of arsenic are low enough not to compromise food safety and, of course, eventually the consumers that are consuming the products. Linyon Eropeen pe fer sa proze pour ede asir sekirite manze dan larezyon, me osi pour ed sa bann pei pour annan en bon standar manze pour leksportasyon. Food safety is of key importance, of course, for the health of consumers, but also for economic purpose. Through this program, we are supporting the countries in improving their capacities as regard to sanitary and phytosanitary issues, both for local consumption to ensure safety of products for the consumers within the region, but also to facilitate the exports, including to the EU, which is also of key importance, as in the region, you know that we have partnership agreements for fisheries with Mauritius, Madagascar and Seychelles. So it's also of key importance to have products that meets the safety standards of EU. Nou vwar lezot size dan bilten. 15 biblioteker i ganny zot sertifika apre ki zot in swiv formasyon pandan en an. Sa trwazyenm group biblioteker i travay dan bann bibliotek, swa dan lekol, Leta, Bibliotek Nasyonal, ouswa kot bann lenstitisyon profesyonnel. Zot dir ki zot byen kontan ki zot in termin sa kour e prezan zot annan plis bagaz pour zot kapab pli byen delivre e organiz zot travay. Sa 15 biblioteker ti konmans formasyon ki ti fer atraver internet avek The International Network of Emerging Library Innovators Sub-Saharan Africa. Sa in en progranm en an. Ti annan partisipan sorti dan de lezot pei ki ti swiv sa formasyon. Seremoni pour donn sertifika ti fer kot Teat Nasyonal. Clita Milius i en biblioteker kot Sant Profesyonnel Letid Avanse SALS. I pou ed mwan, si ou le, pour mon kapab pli interakte avek mon bann patrons, si ou le, mon bann users. Apre, i pou ed mwan manage mon library en pti pe pli byen, be more innovative avek bann leksperyans, bann lenformasyon ki mon gannyen. Diane Marcel i en biblioteker kot Reading Centre Roche Caiman. Mon santi mwan vreman fyer ozordi, akoz apre en an, i pa'n en traze fasil pour nou. Sa course in ed nou en pe lo nou, pour nou kapab manage nou letan. Parey nou ganny bokou zanfan dan library, nou kapab manage nou letan, nou keksoz, lezot travay library ki nou bezwen fer. Apre osi, in anmenn nou en pe pli pre avek nou kominote. Paske nou kapab annan bann lezot aktivite ki nou kapab fer dan lakominote osi. Apre, nou'n fer lo kote bann risk osi tou. Biblioteker senior Marilyn Henry ti parmi bann dimoun ki'n sirvey bann biblioteker ki ti pe swiv sa formasyon. Letan i ti pe adres bann envite kot sa seremoni, i ti tras en pe parkour bann biblioteker e osi sa progranm li menm. Mon ti war pour dir tou sa bann modules ki ti'n ganny donnen ti pe konmans pran lefe. Sirtou letan nou pe get bann innovative ideas, nou war sa bann proze ti vreman sorti dan sa kat miray zot lenstitisyon e ti pe debord dan kominote. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Caleby, in met lanfaz lo lenportans travay ki bann biblioteker i fer. The knowledge you have gained will serve to make a positive difference in your profession and in the delivery of services to your respective users. While you have achieved a remarkable milestone in your professional life, the journey is yet to be over. I urge you to keep on learning, keep on gaining new skills, be innovative, and make most of each new opportunity for your self-development, for the benefit of your country and community. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Ners ozordi, le 12 Me, Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i remersye tou ners pour zot devouman e konpasyon letan zot pe pran swen avek bann malad. I dir i en zour pour reflesir e apresye sakrifis e travay dir bann ners. Tenm ki Konsey Enternasyonal Ners in swazir sa lannen i Nou bann ners, nou lavenir. Dokter Herminie i dir ki US i rekonnet profesyon ners koman en pilye nenport sistenm swen lasante, akoz san zot sistenm pa pou marse. Pour Lazournen Ners ozordi, Prezidan United Seychelles in relans lapel pour gouvernman donn resours adekwat ners e pour kree en lanvironnman dan nou sistenm lasante ki ideal pour delivre en o kalite swen lasante. Dokter Herminie i swet tou ners en bon lafet e demann zot pour kontinyen fer zot mye anver zot bann pasyan malgre bann defi ki annan. En aksyon brav ki'n sov lavi en dimoun. Sa ti arive le 1er Me kot Lasose isi Mahé, ler en zofisye sekirite kot Lotorite Por, SPA, José Cado, ti reazir vit pour donn bann premye swen touris ki ti pros pour noye. Dan en pti seremoni Vandredi, Sef Egzekitif SPA, Sonny Payet, dan prezans lekip zesyon sa lotorite, ti remersye Msye Cado e donn li en tokenn lapresyasyon pour son aksyon brav ki i dir i fer zot fyer e in demann tou lezot pour pran sa konman legzanp si zanmen zot rankontre en lensidan parey. Dan en kominike, SPA i dir ki Msye Kado lo son kote in eksprim lapresyasyon pour sa zes rekonesan e dir ki i santi li soulaze ki in la a sa moman e in kapab sov sa touris. I annan selman 2 mwan ki Msye Kado pe travay konman en zofisye sekirite kot SPA. I dir ki ti pe fer son patrol routin lo lasose sa zour letan i ti apersevwar en dimoun, en madanm touris, ti pe taye lo lasose pe kriy osekour e vitman i ti swiv sa madanm e al donn premye swen en zonm ki ti an detres, vant anler, dan en pti dinghy ki ti'n amare avek en katamaran. I dir sa msye pa ti pe reazir e ti donn li respirasyon artifisyel la kot delo ti konmans sorti dan son labous e i ti rekonmans respire e deswit ganny transporte lopital pour plis lasistans medikal. Msye Kado i annan sertifika dan premye swen e dir ki si i pa ti'n swiv sa formasyon, i pa ti pou'n kapab sov lavi sa dimoun. E se la ki bilten i terminen pour tanto. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.